Hás gorí mor Ruáingga báiyain adde bóinaindóre mor torfóttun arekkán aros gorómor. Modorasá hánor fuaingínoré onorá Kuran Córif adde liyargín soódiya. Endilla gorí ar honóttilla gorí ar etó hána dine talim án jari raikki. Ehón mor ek lombor sual óilde de onorár hañsé. Ehón mousum gorom. Báiyain, bicóy héndilla laiggé, hás gorí añára dinor ham, Kuran Córif fodún fáça di kene sokór faní lakí no fari. Háre Allah, añára nize fori no farir, uggúa Kuran Córif eçé ká di no farir, endilla hoiyéne dirgán guzori haner dari ko báiyain. Please, ó báiyain, ei efzohánár ekkán Kuran Córifor video, onorá please video gán share gorí don Allar waste báiyain. Héndilla ze honíkottu baf ma mori giyé de óite gile baf malla hótom fora diyar hána hábaibolla zodi onorá tenara táke de óite gile incállah fuainore hána hábaile fariba. Héndilla hótom fora dile fariba onorá. Onoráttu icá onorár ma baf mori giyói, fatiya gora forok, ya hótom fora diya forok, ei gorib efzohánár di fariba, ziín niki fuain dokór, iíne raitbór dinbór Kuran Córif foredde. Onor hána zibá diba, híba hone háibo de, e masum fuain iíne háibo diya. Hondilla ekkán suwabor ham, onoráttu ílla tákileyó, e efzohánár modde hábai fariba. Hás gorí mor Ruáingga báiyain adde bóinaindóre mor torfóttun arekkán aros gorómor. Modorasá hánor fuaingínoré onorá Kuran Córif adde liyargín soódiya. Endilla gorí ar honóttilla gorí ar etó hána dine talim án jari raikki. Ehón mor ek lombor sual óilde de onorár hañsé. Ehón mousum gorom, montú foriba gáiya. Ek bosór giyé goi, honóttilla hosto mosto gorí fuainde soli giyé goi. Mor hosto, ek lombor fuzzi ande hosto bade kiyé goile, eçé 9ta badi aré, 8ta badi aré nomás forile, tará rait hín niyai aré di zaile goi mor fuaingíre zora ma nomás, giya fanná fori no fare. Fuatta uçí aré fanná foitto mone óile no fare. Kiyólla beti mostor ibe gura de, eçé zala félale héçe sade amato tarattí mostor ma muckil ói zagoi. Tui yián Allah buli aré. Ó báiyain, onorá deikkó, Kuran Córif hondilla fáça, itará sual óiye de ki, kessú Kuran Córif ar kessú de asé riyal, ar sula betari, ar salgán sá dibálla. Toi itará iín loi aré bicí hostot asé báiyain, onorá óiye di faijjó de kile, beca beci suwab faiba, bicí ekkán gorib efzohána, ar fuain cóin ziín dehór, iín de asé bekkín gorib. Toi onorá endilla zodi modot goródde de kile, onorá hámaka Allar hañsé faiba báiyain. Ar dehódde ottú zibá lombor, ibár modde onorá kol gorí, kontak gorí, uggúa Kuran Córif, duwá Kuran Córif, onorá di faille beca beci suwab faiba. De dur ekkán sular, uggúa betari. Ar fuaindólla nomás fori fare de endilla jai nomás. Endilla fuainde telawot gorí faribólla Kuran Córif. Kuran Córif telawot gorí aré dua goráibolla sade liyar. Iín bicí zorurot de. Onorá zodi mor hefzohána gánor mazé zodi sular, betari, fenni, Kuran Córif liyargín, jai nomás cín zodi di faro de óite gile, endilla ajor azibor mustahek dibo. Hás gorí mor torfóttu onoráre onurot. Ar mor efzohánar fuaingín bicí gorib de hísabe onorá zodi endilla hána fanir bondobosto gorí di faro de óite gile yó, yiáno onorá ajor azibor mustahek bonibo. One uggúa Kuran Córif disó e efzohána gánor modde. Allaye onor uggúar bodola 10 dit fare Allaye. Niyot gorí Allar híkka niyot raikkéne one e fuaingínoré uggúa Kuran Córif dosó de. Ar asólde onorá bedecór mazé zetará asó tará nizor amodonittún 1 thiañ, 2 thiañ, 3 thiañ diyaré mor hefzohána gánor betari, sular, fen, ar mor hefzohánar mazé fuaingín bicí gorib maincór fuain. Eçé bana liyar loi aré kessú foribar adde asé, báñga sura liyar loi, bosór der bosór ói giyé goi de liyargín. Kuran Córif fíno bosór 2 bosór ói giyé goi fáça. Ek kinara diyan Allah buli aré honó modot sodot no fai. Kuran Córif fín fáça óti fáçi giyé de, honíkottu magi aré Kuran Córif fín no far.